Enw fi yw Dylan Harris, dwi'n 24 blwydd oed a dwi'n gweithio gyda Simon a Elnor Tomos o'r fferm sy'n gogles i Benfro. Ffarm godro yw drosol goch. Ni'n godro dros dan 500 a hanner ar y funud. Fi'n gweithio yma ers 7 blynedd a 3 blynedd nôl ys yma sy'n era newydd am blwyddyn. So, gapio ar bach. Dwi'n teimlo bod lot mwy bywyd a dim ond gwaith. Mae rhaid chi cael y balans y reit. Dwi'n cwerth lan lot o chwaraeon fyd. Dwi'n trial unrhyw beth, bêl-rod, rygbi. Fi'n newydd dechrau tug o war nawr. A ni'n trin o dwywaith yr wythnos. Swn i'n locked o siap ar ni, ond ni'n teimlo'n peint ar ôl ni ac yn gwrdd clonc. A hwnna'r part mwyaf pwysig o fe gyd wedi bod. Amser bod challenge, dwi'n moyn ein dda. A dwi'n pallu roi mewn. Gobeithio i Fferm Ffactor fydd yn beth da, a rhaid ei wneud yn dda yn y cystadlu. Cymryd rhan sy'n mwyaf pwysig. A trial eich gorau. Ond os ai mas yn y rhaglen gynta, byddai'n gytid. Wendy yw dwi, a fi yw Auntie Dylan. Wyn i wedi gweld y rhaglen, a wastad i'n meddwl, o, dwi'n siŵr ddeth fe jobin eitha da ar hynna. A penderfynu roi enw fe mlaen. Bydd ennill teitl y Fferm Ffactor yn gret iddo, a bydd yn wrth y modd bydd ei'n cael ei. Wrth gwrs bydd ei'n bonus iddo gael y trac hefyd, ond y teitl yw'r peth mwyaf yn fe. Mae pob un yn gweithio fi fath yn ben yn neud. Rai o'r teulu yn mewr ym joc fawr, ond bydd e'n gret iddo. Amser yn 11, nath yn fam marw. Dwi yn credu bod e'n wneud achles yn yr amser hir, achos un cyfle ni'n cael y bwyd, a mae rhaid i'n mynd amdani. A mae eisiau bod yn positif yn bwyd.